Siklaud ta pu. Talakad ta pu. O Dios a Ibpa mi, ing Anak mung bugtung Jesucristong Ginu mi, king pamidaun na king bie na para kekami, tingka ne ing bayu ampon alang anggang tipan. Pauli ning kayapan mu, papagbanalan mu kami, at ingatan mu kami kapilan man, iti aduan mi king uli nang Cristong Ginu mi. Amen. Mumunang dake pu, ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Lawan yu, ing talasuyu ku minawa ya, misaplala ya, mitampuk ya, at mipuk ya king mataluktuk. Nung makananu ding dakal, mengablad la king panakit ding dakal. Pablasang tutu yang dispormadu lupa, anggang king balamu e ne lupang tau. Makanyan la namang mangatilian kaya ring dakal a tau, at ding ari, e la mangapabulad king arapan na. Uling akit da ing kapilan pa man, e pa mipauga karela. Ing tangalan da, at asaksian ing metung a bage a e ra pa dimdam kapilan man. Ninung makapaniwala king dimdam mi? At ninung menakit antimong metung a pangalantad ning upaya ning Ginu? Kalupa ning metung a suli, tinubu ya king arapan na. Kalupa ning metung a yamut king gabun a menabla, ala yang leguan, ala yang kamalan inyang ikit mi ya, ala yang sintingan a makayayus pansin karing mata mi. Metung yang bage waring kasaman at sasakwil da ring tau. Metung yang lalaking malugma at sane na king kasakitan. Metung yang lalaking kabud akit de ring tau, tatakpan de ing lupa karela. Meumis ya. At itamu linawe ta yang taung alang kuenta. Makanyan man, kekata la ring kasakitan ing pigdusan na. Kekata la ring lungkut ing kirga na. Itamu naman, bala tamu metung yang taung miparusan, bitbatan ning Dios king dakal a kasakitan, king kamatutuanan, metandus ya, pauli ring kapanyalangsangan tamu, melumu ya, pauli ring kasalanan tamu. Ing parusa kaya, migdalang kapayapan kekatamu, king kapamilatan da ring late at sugat a tinggap na, kinayap tamu. Itamu ngan melili tamu kalupa da ring tupa. Ing balang metung, tinuntun ya king sarili nang dalan. At ing Ginu pepakarga na la kaya ring kasalanan tamu, itamu ngan. Pigmagbagsikan de, pibatan nang mitmung kapagkumbaban, e bitasang biklat ing asbuk na. Mengari king metung a korderung darala da king pipatayan. Mengari king tupang e bubulad king arapan da ring manurud king lana na. E ne bitasang biklat ing asbuk na. King sengilan a nagpang king batas, dekapan de, ninung bisang mamilatan para king pisasabian na? Wa, pilit deng kewani king labuad da ring mabie, pauli da ring pamikasalan ning kakung balen, timpalasan de layun pete. Dininan deng kutkutan a busal da ring mangarok. Metung a pantiun, kambe ning mabandi. Bista't man ala yang depatan a marok, at alang meramdam nanumang kapaglinlangan king asbuk na. Ing Ginu ketula nang mabingbing tamu, at dumalan kasakitan. Ing pamidaun na king bie, na metung yang sakripisyung kapamayaran, uli na nita, akit na la ring palipi na, lambayan na ning bie na, at king kapamilatan na matupad ing kaburian ning Ginu. Kalabas ning kaplas da ring kaladua na, akit na ing sala ning bie at mipaldan ya. Ketang ya balu na e masayang ing kasakitan na. King kapamilatan ning kasakitan na, ing kakung talasuyu apabanalan na la ring dakal. Ngening akua na la king sarili da ring karelang pamikasala. Uli na nita, pagkalaman kaming metung a dake na, kambe da ring dakal a e mabilang-bilang, ing tanggapan na ning dake king banding mesamsam a pirarakayan da ring mayupaya. Pauli ning pamidaun na king sarili nang bie, at pauli ra ring birian nang mabilang ya karing makasalanan, kanitang kasalukuyan nang akuan ing kasalanan da ring dakal, ala yang tuknang manalangin king mipatawaran la sana ring makasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ibpa, karing gamat mu, panibala ke ing kaladua ku. Keka, O Ginu, karin ku magsantung, kapilan man e mu paintulut ing mabigu ku. King uli ning katuliran mu, sagipan mu ku, ikabus mu ku. Karing gamat mu, panibala ku ing kaladua ku, inatbus mu ku, O Ginu. King balang metung karing kasalan ku, metung kung alipustan, karing kasiping kung bale, metung kung lilibakan, karing kakaluguran ku, metung na ku mang pitatakutan. Manalig ku keka, O Ginu, at ngakung sasabi, Ika ing Dios ku. Ding aldo ku atilu king gamat mu, sagipan mu ku karing gamat ding kasalang at maglupig kanaku. Bustan meng tumiman ing lupa mu king talasuyu mu. Iligtas mu ku pauli ning lugud mu. Tatagan yu ing sarili yu, pasiknangan yu la lub ding pusu yu, ikayung sablang manalig king Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Inya sukat tamu pin kalawat matibe king kasalpantayanan a papasyag tamu. Uling kang Jesus a Anak ning Dios, atin tamung metung a maulang matas a pari a miraras angga king kabud arapan ning Dios. Ing matas a pari tamung yan, e ya metung a e biasang makisanmetung a panandam tungkul karing kaynan tamu. Bagkus, kaya atin tamung matas a paring dinalan tuksu king sablang paralan a kalupa ning daralanan tamu, dapot e ya mikasala. Uli nita, kambe ning matibe kapanaligan, sukat tamung lumapit king trono ning grasya, a nung nu tamu tanggap pakalulu at kamtan ing grasyang makasaup kekatamu king pinandit a kailangan tamu ing saup. King kekaba ning bie na keti sulip, i Jesus, midaun yang panalangin at panigapu, ngana nang kaklis masikan, ngana nang tahimik manangis, king arapan nitang makikayupayan makapagligtas kaya king kamatayan. Pauli ning pakumbaba at mapamintu ya, mapapakiramdam ing panalangin na. Bista man ya ing Anak ning Dios, mebiasa yang memintu king kapamilatan ning kasakitan a delanan na. Makanyan yang meging ganap, at meging panibatan ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu kaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Mamimigit karing sablang lagyu. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing pamaylasa ning Ginu tamung Jesucristo agpang kang Juan. I Jesus kambe ring alagad na, delakitan de ing lambak ning Cedron. Karin atin metung a hardin, at ya ampon ding alagad na, linub la karin. Ngeni, i Judas a manganyaya kaya, balu ne naman ing lugal a ita. Uling maralas i Jesus at ding alagad na, mititipun la karin. Inya i Judas tiki ne ing metung a tapuk a sundalus, at ding bante a tinggap na karing pamuntuk a pari at karing Pariseo, minta la karin, magdalang sulu at sulugi ampon sandata. I Jesus, anti ning balu na ing sablang bage mangapalyari kaya, selubungan na la at ngana karela, Ninung panintunan yu? Mekibat la, I Jesus ning Nazaret. I Jesus ngana karela, Aku ya. Ngeni i Judas a menganyaya kaya, atyu karin kayabe ra. Inyang asabi nang Jesus karela, Aku ya, mengapaurung la at mengaragsa la king gabun. Inya nganang pepasibayung kinutang karela, Ninung panintunan yu? Ngara kaya, I Jesus ning Nazaret. Mekibat ya i Jesus, Sinabi ku na kekayu king aku ya, nung aku pin ing panintunan yu, pabustan yu la king lakad da reni. Iti mepalyari ban akua nang matupad nitang amanung sinabi na, Kareting binie mu kaku, ala kung binating metung man. I Simon Pedro kanita, anti ning atin yang espada, begut ne at tebak ne ing alipa nang matas a pari, at apingas ne balugbug a wanan. Ngeni ing lagyu ning alipan, Malco. Ngana pin Jesus kang Pedro, Isubli me ing espada king kaluban na, e ke wari inuman ing kalis a ipainum nang Ibpa ku kanaku? Ing tapuk ding sundalus at ing tribuno at ding bante Judio, dekap de i Jesus at ginapus de. Dela reng mumuna kang Anas, a katuangan nang lalaking Caifas, ing matas a pari kanitang banuang ita. Ngeni i Caifas ya itang minusuk karing Judio king karampatan king ing metung a katau mate ya alang-alang king balen. I Simon Pedro tikian ne i Jesus, at anti mu rin ing metung pang alagad. Ing alagad a ita, kakilala ne ning matas a pari. Inya kayabe neng linub Jesus king patyu ning palasyu ning matas a pari. Dapot i Pedro, melakwan ya lual king lele ning pasbul. Inya itang alagad a kakilala ning matas a pari, migbalik ya at mekisabi ya king babaing bante pasbul, at tiki neng linub i Pedro. Ing babaing bante king pasbul, ngana kang Pedro, E ka metung mu naman karing alagad ning taung iti? Ali ku. Ngeni, ding alipan ampon ding bante, pepatau lang dapug at karin la magsalab uling marimla ing panaun. At i Pedro atyu naman karin, kayabe reng magsalab. Ing matas a pari, pengutnan ne kanita i Jesus tungkul karing alagad na, at tungkul king tuturu na. At i Jesus, mekibat ya kaya, Aku king piarapan migsalita ku karing tau, maralas itang tinuru ku karing sinagoga at king templo, nung nu la mititipun ding sablang Judio. King makasalikut e ku minyabi nanuman, bakit kukutnan mu ku? Kutnan mu la retang mekiramdam king tuturu ku, deti balu ra ing sinabi ku. Inyang asabi nang Jesus iti, ing metung karetang guardiang makatalakad lele na, timpaling ne at nganang sinabi, Makanyan kang makibat king matas a pare? Mekibat i Jesus kaya, Nung manyabi kung marok, patunayan mu ing dewakan na, dapot nung makatud, bakit timpaling mu ku? I Anas pepayatad neng makagapus kanita i Jesus kang Caifas a matas a pari. I Simon Pedro atyu karin makatalakad ampon magsalab. Atin kinutang kaya, Ika, metung ka naman karing alagad na? Ya pepayalya na at ngana, Ali ku. Ing metung karing alipan ning matas a pari at kamaganak na nitang piningas na balugbug Pedro, ngana namang sinalabat, E ra ka wari ikit kayabe na king hardin? Pasibayu, i Pedro pepayalya na iti, at kanita mu rin tinulauk ya ing tatsu. Ibat king bale nang Caifas, inatad da ne man i Jesus king pretoryo. Abak a maranun kanita. Detang minatad kaya e la linub king pretoryo, pota midungisan la, at e la makapangan king Paskua. Inya liwalan na la pin Pilato at ngana karela, Nanung dadalum yu laban king taung ini? Mekibat la kaya ngara, Nung e taung marok yan, e mi ne sana dela keka. I Pilato sinabi na pin karela, Kuanan yeng dili yu at atulan ye agpang king batas yu. Ding Judio kanita ngara kaya, E makapaintulut kekami ing papate mi ya ing ninuman. Mepalyari ita ban matupad itang amanung pisyag nang Jesus tungkul king uri ning kamatayan a ikamate na. I Pilato, uli nita, pepasibayu yang linub king pretoryo, at pepayaus ne i Jesus at kitang na kaya. Ika pin ing ari da ring Judio? Mekibat ya i Jesus, Sasabian mu iti king sarili mu, o sinabi ring aliwa keka inggil kanaku? Mekibat ya i Pilato, Inta Judio ku? Ding mismung sariling kabalen mu, ampon ding pamuntuk a pari, dela ra ka kanaku. Nanu wari ing depatan mu? I Jesus ngana, Ing kayarian ku e ya king yatung iti, nung ing kayarian ku king yatu yang iti, ring kampun ku pengimwaran na ku sana, ban e ku manabu karing gamat da ring Judio, dapot ngeni ing kayarian ku e ya pin keti. I Pilato kanita sinabi na, E kasi ari ka pin? Mekibat ya i Jesus, Ika na ing sasabi king aku ari ku, aku para kanyan mibait ku at para kanyan inya dinatang ku keti king yatu, ban munye patutu king katutuan. Ing balang metung atiu king panig ning katutuan, pakiramdaman na ku. I Pilato ngana kaya, Nanu tamu ing katutuan? At inyang asabi na iti, linwanan la nang pepasibayu ring Judio at ngana karela, Ala kung ikit a pamikasala kaya. Dapot atin kayung kaugalian a ibulus mi ya ing metung a presu king aldo ning Paskua. Buri yu ngeni ing ibulus mi ya ing ari da ring Judio? Kanita ila ngan kinulyo lang masikan ngara, Aliwa ing taung iti, nune i Barabas. Ngeni i Barabas metung yang tulisan. Kanita i Pilato pepalako ne karin i Jesus at pepabatbat ne. Ding sundalus miliko lang metung a koronang suksuk. Pinutung de king buntuk na, at pepasuluran deng barung makaba a kule morado. Pesilapit la kaya at ngara, Bapu, ari da ring Judio! At penampaling de. I Pilato pasibayu yang linwal at sinabi na karing Judio, Lawan yu, ilwal mi ya kekayu, bayung abalu king aku e ku manakit nanu pang pamikasala kaya. Inyang linwal ya i Jesus, mamutung koronang suksuk, at makasulud barung makaba a kule morado, nganang minyabing Pilato karela, Oyni, lawan ye ining tau. Panakit da kaya ring pamuntuk a pari ampon ding guardia, ngarang kinulyo, Ipaku ya king krus! Ipaku ya king krus! Nganang Pilato karela, Kuanan yeng dili yu at ipaku ye king krus, uling aku, Nanu mang pamikasala ala kung akit kaya. At pekibatan de ring Judio, Ikami, atin kaming metung a batas, agpang king batas a ita, sukat yang mate, uling babansag nang ya ing Anak ning Dios. Ngeni panamdam nang Pilato kaniti, lalu yang miyatdanan kapikakunuan. Linub yang miyuman king pretorio at ngana kang Jesus, Nukarin ka makabalen? Dapot i Jesus ala yang pekibat. I Pilato ngana kaya, E ka magsalita kanaku? E mu balung atin kung upayang ipabulus da ka at atin kung upayang ipapaku ra ka king krus? Mekibat ya i Jesus, Tutu pin atin kang upaya kanaku, pauli na mu ning miyabie keka iti ibat banua. Nung uli na niti, itang manganyaya kanaku, keka atin yang lalung maragul a pakibatan. Ketang dimdam nang ita, i Pilato pigpilitan nang ipabulus ne i Jesus. Dapot ding Judio kinulyo la, ngara, Nung ipabulus me ing taung yan, e na ka kakaluguran ning Cesar. Uling ninuman mibabansag king sarili na na king ari ya, manyag yang laban king Cesar. I Pilato panamdam na kareting amanu, pepadala ne king lual i Jesus at likluk ne king luklukan ning piyukuman. King tarima a ausan dang Lithostrotos, dapot king Hebreo ngana wari Gabatha. Ngeni aldo na kanita ning pamagsadya para king fiesta ning Paskua, banda na ning 6 a oras, at ngana karing Judio, Oyni, lawan ye ing ari yu. Dapot kilyo ra, Iligpit me! Iligpit me! Ipaku me king krus! Nganang Pilato karela, Ipapaku ke king krus ing ari yu? Mekibat la ring pamuntuk a pari, Ala kaming ari, nune mu ing Cesar. Kanita na ne binye karela i Jesus bareng ipaku king krus. Kinua re i Jesus at tikiran ne. Pupusanan ne ing krus na. Linual ya papunta king metung a lugal a ausan dang Kalbario, at king amanung Hebreo ngana wari Golgotha. Karin de pinaku king krus, at kagna na ring adua pa katau, mingatba la kaya, at i Jesus ya ing makalibutad. I Pilato ginawa yang metung a rotulo at pepabili ne babo na ning krus, at karin makasulat, I Jesus ning Nazaret, ing ari da ring Judio. Dakal la karing Judio ring mekabasa kaniti, uling ing lugal a kepakuan nang Jesus, malapit ya king siudad, at ing rotulo makasulat ya king Hebreo, king Latin at king Griego. Ding pamuntuk a pari ding Judio, uli nita, ngara kang Pilato, E mu susulat, ing ari da ring Judio, nune sasabian ning taung ini king ari re kanu ring Judio. Mekibat ya i Pilato, Ing sinulat ku, sinulat ku. Ding sundalus pin kanita, kaybat deng pinaku king krus, kinua ra ing imala na at gewa reng apat a tumpuk. Tunggal-tunggalan lang dake ring apat a sundalus. Dapot itang tunika na ala yang uri ya, nune une yang inabal manibat babo angga lalam. Inya ngarang misabi-sabi, E taya gigisian, nune ipaningalman taya, ba tamung akit nung kaninu ya miyabie. Ban matupad itang kasulatan a sasabing, Pirake-rakayan da ing imalan ku, at ing gani ku pipaningalman da. Ita pin ing depatan da ring sundalus. King lele ning krus atilu pakatalakad di ima na, at ing kapatad nang babaing ima na, i Mariang asawa nang Cleofas, ampon i Mariang tubu Magdala. Inyang i Jesus ikit ne i ima na, at ing alagad a pakamalan na, makatalakad la karin, ngana kang ima na, Babai, oyan ing anak mu. At king alagad na ngana, Oyan ing ima mu. Manibat king oras a ita, inampunan ne ing alagad king pibale-bale na. Kaybat na niti, i Jesus, Ngening balu na king ding sablang bage meganap na la, ban ganap matupad ing kasulatan, ngana. Mau ku. Ngeni atin metung a tabung mipnung alak a maslam karin. Sinoso re kaniti ing metung a esponghang inasta king kapirasung dutung a hisopo, at tinutuk de king asbuk na. Inyang i Jesus asimsim na itang alak a maslam, ngana. Metupad na. At diku ne ing buntuk na, dinaun ne ing espiritu na. Siklaud ta pu at migunam. Talakad ta pu. Ding Judio pin, uling aldo ning pamagsadya king fiesta ning Paskua, at ban ding bangke e la manatili karing krus ning Sabat. Anti ning aldo ning Sabat a ita, metung yang masusing aldo, inawad da kang Pilato ing pamalbalan da la puad, ban alakoran na la karin ding bangke. Ding sundalus minta la pin at pemalbal da la puad, itang mumuna at itang kaduang mipakung kayagnan na. Dapot inyang miras la kang Jesus at ikit da king mete ne, e ra ne bilbal a puad. Dapot ing metung karing sundalus, inulus ne katalindikingan king metung a tandus, at kanita mu rin linwal ing daya at ing danum. Ing menakit kaniti babie yang patutu, at ing patutu na katutuan, at ya balu na king manyabi yang katutuan, ban ikayu man salpantaya kayu. Uling deting bage mengarapat, laban ing kasulatan matupad ya. Ni metung man karing butul na alang mapakli. At pasibayu ngana ning kasulatan, tangalan de itang tindus da. Kaybat na nita, i Jesus a tubu Arimatea, metung a alagad nang Kristo, agyang makalihim mu, uli ning takut na karing Judio, inawad na kang Pilato king idayunan ne ing bangke nang Jesus. At i Pilato pepaintulut na. Minta ya pin i Jose at kinua ne ing bangke nang Jesus. Dinatang ya naman i Nicodemo, a kanitang minuna, minta ya kaya misan a bengi, magdala yang pisamut a mira at aksibal, a titimbang anggang dinalan a libra. Kinua re pin ing katawan nang Jesus, at binitbiran de king telang lienzo, kambe ning mira ampon akibar, agpang king piyugalian dang pamangutkut ding Judio. Ngeni ketang lugal a nunu ya mipaku king krus, ating hardin, at king hardin a ita, ating bayung kutkutan, a nunu ala pang mikutkut ninuman. Pauli ning aldo nang pamagsadya king fiesta ring Judio, at uling malapit ya king kutkutan, karin de binili i Jesus. Ing mayap a balita ning Ginu. Lukluk ta pu para king homilya. Good afternoon, sisters and brothers. Good Friday is not simply a remembrance of the suffering. It is the revelation of love in its most radical form. The cross is not an accident of history. It is the deliberate act of God who refuses to abandon his people. In the silence of Calvary, we see not the defeat, but a love that goes until the end. Jesus does not speak many words today, as you heard in the reading of the gospel. And perhaps that is a fitting, because love is deep, cannot be fully explained. It can only be contemplated. When we look at the cross, we see pain, rejection, betrayal, and injustice. But more than that, we see how far God is willing to go for us. His unending love for humanity. Jesus could have walked away, kasi po Diyos siya, pero hindi niya ginawa. He could have called down the angels because he is the Son of God. He could have saved himself because he is powerful. Ang kapangyarihan po ay galing sa Ama. Pero ano ang ginawa niya? He stayed. He stayed for you. He stayed for me. In a world where love is often measured by convenience, Good Friday shows us that real love is sacrificial. It is patient. It endures. It gives without counting the costs. Good Friday also speaks to our own pain. Each of us carries a cross, sorrows, losses, disappointments in our lives, burden that we wish that we don't have to have it. Sometimes, tinatanong po natin, when we experience these challenges sa ating buhay, tinatanong natin, "Where is God?" The answer is, God is not distanced from suffering. He enters it. He embraces every suffering. He transforms every suffering in our lives. On the cross, Jesus takes upon himself every human wound, loneliness, betrayal, fear, even the feeling of being abandoned. When he cries, "My God, my God, why have you forsaken me?" He is standing in solidarity with every person who has ever felt forgotten. So when we suffer, we are not alone. Christ is with us. Good Fridays is heavy. It is meant to be heavy. We know that this is not the final chapter. Beyond the cross lies the resurrection. Beyond death lies life. Yet today, the church invites us not to rush ahead. We stay here. We kneel. We look at the cross. Because only when we truly understand the depth of Christ's sacrifice can we fully rejoice in the glory of Easter. Sisters and brothers, as we venerate the cross today, let us not see it as a symbol of sorrow alone, but as a sign of love victoriously done and offered by Jesus to us. Let us bring to it our sins to be forgiven, our wounds to be healed, our burdens to be carried. And let us hear in the silence of this day, Jesus is speaking to each of us. "Ginawa ko ito aking mga anak, dahil sa pagmamahal ko sa inyo. Amen. Talakad ta pu. Ding masusing panalangin para king banal a kapulungan. Manalangin tamu, kaluguran kung kapatad, para king banal a kapulungan ning Dios king mabilug a yatu. Mananu na sanang ing Dios a Ibpang mapamakalulung tutu, ingatan ampon pisanmetungan na katamu, ban asamban taya ing kapayapan ampon karatunan. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa, pepakilala mu karing sablang tau ing ligaya mu, king kapamilatan nang Jesus a Anak mu. Antabayanan mu ing obra na ning banal a kapulungan mu, saupan mu kaming makapagparati king kasalpantayanan at mibulalag king banal a lagyu mu, at miyatad king kaligtasan mu karing tau karing sablang lugar, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para king banal a Papa. Manalangin tamu para king banal a Papa, i Papa Leo ka-14. Mananu na sanang ing Ginung Dios a memili kaya, pagkaluban neng mayap a kabulasan ampon sikanan manibala king banal a kapulungan na. Siklaud ta pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa, ingatan mu ing sabla-sabla king kapamilatan na ning amanu mu, at panibalan mu la ring sablang bininyagan, king lugud mu antabayanan me ing banal a Papa a pinili mu para kekami. Lalam ning pamamuntukan na, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi, at gawan mu kaming lalung mangayap a bininyagan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing sablang galame ning banal a kapulungan. Manalangin tamu para karing sablang taung tapat king Dios, para king obispo tamu i Florentino, ding sablang obispo, pari ampon diakono, para karing sablang makatagulaling king kasuyuan king Dios, king banal a kapulungan. Siklaud ta pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ing Espiritu mu ingatan ampon pabanalan ne ing banal a kapulungan mu. Pakiramdaman mu ing panalangin mi, at saupan me ing metung at metung kekami, king sarili nang kayausan, ban lalu nang agampanan mipnung katapatan ing obra na, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing sablang magsadyang pabinyag. Manalangin tamu para karing sablang magsadyang pabinyag. Mananu na sanang ing Dios, king pakalulu na, gawan na lang biasang matba king lugud na, at patawaran na la king kasalanan da, king kapamilatan ning danum ning bayung pangabait, at pagkalaman bie kang Jesucristong Ginu tamu. Siklaud ta pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, alang tuknang pakalaman meng bayung anib ing banal a kapulungan mu. Pasulungan mu ing kasalpantayanan, beluan da ding sablang Magsad yang pabiniag, ibie mu karela ing bayung pangabait king danum nang mabie ning biniag, at gawan mu lang galame ning pamilyang pinili mu, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para king pamisanmetung ding sablang Kristiano. Manalangin tamu para karing kapatad tamu a sasalpantaya mu naman kang Kristo. Mananu na sanang ing Ginung Dios, tipunan ampon pamisanan na la king metung mung banal a kapulungan ding sablang tapat magdulap king katutuan. Siklaud ta pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ika ing bubuklud karing pisanmetungan mu, malugud mu lang balikdan ding sablang tutuki kang Kristong Anak mu. Mitagulaling kami ngan keka king metung mung biniag, gawan mu kami naman sanang metung king kaganapan na ning kasalpantayanan, at papanatilian mu kami king lugud pamikakapatad, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing Judio. Manalangin tamu para karing Judio. Ban ing Dios ampon Ginu tamu, aslagan na la ring pusu ra, kanita akilala re i Jesucristo, ing talapangabus ding sablang tau. Siklaud ta pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pagnasan mu king ding sablang tau mikabus la, layun abalu ra ing katutuan, malugud mung ipagkalam king kapulungan mung Israel mikabus ya, at mianib ya king kaganapan ning banal a kapulungan a pamilya mu, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing e sasalpantaya kang Kristo. Manalangin tamu para karing e sasalpantaya kang Kristo. Mananu na sanang ing sala ning Banal a Espiritu, pakilala ne karela ing dalan ning kaligtasan. Siklaud ta pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pikalub mu la ring sablang tau kang Jesus a Anak mu. Pipamisanan mu la ring sablang bansa king banal a kapulungan mu, king pamagdulap da king katutuan. Atuklasan de sana ing dalan dang painturu keka, a bukud mung tune Dios, at kang Jesucristong tinubud mu, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing e sasalpantaya king Dios. Manalangin tamu para karing sablang e sasalpantaya king Dios. Mananu na sanang apamatulan de ing miglalang ampon mengabus da king kapamilatan ning wagas dang pilubluban ampon pamibiebie. Siklaud ta pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, papalyarian mu king sablang makapadurut kekami, keti king yatu ipakilala na ing ligaya mu, at lelangan me ing tau king wangis mu. Mananu sanang apagaralan dang kilalanan ding sablang tau king ika ing miglalang karela, king kapamilatan na ning pamanangal da karing makapagbulang lalang bage-bage lelangan mu, layun atalus da ing ika mimigit ka karelang sabla, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing sablang manungkulan king balen at bansa. Manalangin tamu para karing sablang susuyu kekatamu king balen ampon bansa. Ingatan na la sana ning Dios ding pusu ampon kaisipan da, ban ding sablang susuyuan da, mibie-bie la king tune kapayapan ampon katimawan. Siklaud tamu pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, balu mu ing kapagnasan ning pusu na ning balang tau, at ipamingwa me katuliran king kayapan mu, ingatan mu la ring sablang tatalan upaya karing bansa ampon balen. Ban kanita ding sablang tau, nukarin man kamtan da ing katimawan king kasalpantayanan, ing tahimik a pamangabiayan at ing kapayapan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para king kailangan da ring sablang tau. Manalangin tamu, pakamalan kung kapatad, para king kailangan da ring sablang tau. Mananu na sanang ing Dios a Ibpang lubus mayupaya, pakayapan na la ring salunan, ilisyan na la king sablang panganib ding maglakbe, itimawa na la ring sablang mayayalipusta katuliran, pagkalaman na lang kaligtasan ding maghingalu, at itabi na king yatu ing kapanganyayan, danup ampon sakit. Siklaud ta pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ika ing babie sikanan karing matitikal, at tetagan lub karetang mabibigu, pakiramdaman mu ing panalangin da ring sablang mamaus keka, king nanu pa mang kaligaligan, ban kamtan da ing tulang bubungan na ning pamananggap kasaupan keka, king pamangailangan da, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para king kapayapan king meto yatu. Manalangin tamu para king kapayapan king meto yatu, lalung-lalu na karing lugal a gagabaka ning pamipate-pate, ban ing Dios king kayang pakalulu, itabi na ing katampalasan, linisan na la ring pusu king kasakiman, at pamanabusu king kayupayan, at makapibalik ing pamisanmetung at pamikasundu ring bansa. Siklaud ta pu. O Dios, Ibpa ming mapamakalulu at masikanan, a durunut karing giyera at magbagsak karing mangatas a lub, pamatampan mung ilako agad-agad ing bulasuk at pamanyakit busal mi, at pulisan ding sablang lua, ban ikami ngan, tune kami ngang karapat-dapat mayaus anak mu, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabie ampon magari kambe mu, king kametungan na ning Banal Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Gampanan ta ne pu ing kaduang dake, ing pamamuge king banal a krus. Talakad ta pu. Niyo ing dutung na ning krus na mengabus king yatu. Tara, samban tayu. Sasamban da ka, Ginu, Amen. Palamalan mi ya ing krus mu. Amen. Pupurian mi ing pangasubli mung bie. Amen. King kapamilatan ning krus mu, tula king taning yatu. Niyo ing dutung na ning krus a mengabus king kasalanan ning yatu. Tara, samban taya. Sasamban da ka, Ginu. Amen. Parangalan mi ya ing krus mu. Amen. Pupurian mi ing pangasubli mung bie. Amen. King kapamilatan ning krus mu, tula king taning yatu. Niyo ing dutung na ning krus a mengabus keti king yatu. Tara, samban taya. Samban da ka, Ginu. Amen. Parangalan mi ya ing krus mu. Amen. Pupurian mi ing pangasubli mung bie. Amen. King kapamilatan ning krus mu, Ngeni pu gampanan ta ne ing pamamuge king banal a krus. Panalangin tamu ipnung kapanaligan ampon lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan na ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan na ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan ming panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kaya. Keka ing kayarian at ing kayupayan. At ing ligaya mangga man king alang angga. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Nagliligtas. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pikaluban mu kaming panibayung bie king kapamilatan ning matagumpe nang kamatayan ampon pangasubling mebie Kristo. Parati mi sanang atalus ing pamakirake mi kaniting banal a misteryo, lain parating apatunayan iti king pamibiebie mi antimong tune ampon tapat a bininyagan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun na ning Dios. O Dios a mapamakalulung Ibpa, ngening pigmasusyan mi ya ing pamigaganaka king kamatayan ning Anak mu, tipasan nang labis-labis ing bendisyun mu kekami. Miyadanan kami sanang kapanayan king pangasubli nang mebie. Pamutulan me ing parating banal a kapulungan mu, at patawaran mu ing kasalanan mi. Lain pasiknangan mu sana, lalu na ing kasalpantayanan mi. At bitasan mu ing alang anggang pangakabus mi, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pu, gampanan tamu iting sikakatawang pamamuge king krus, magpila tamu pung tunggal-tunggal at masalese, ban e magulu ing pamamuge tamu king krus. Ding limus a ibie yu pu para king Tierra Santa o king Holy Land la, deti pu ila ring magamit para king pamagmantini karing banal a lugar king bie na ning Ginu tang Jesucristo. Ang maglimus para king preserbasyun da ring sagradung lugal karin king Israel. Pamanibala reng Franciscan Fathers. Ya, ini pu, e ya mu collection, dagdagan ye sana. Pangkanita, detang mialiwang monumentu karin, ampong banal a lugal at pisamban, mapreserba la anggang ngeni, at e ta la kakalingwan deng kabaldugan da. Uy, atin kang ganun, ha? May water tayo. Mura. Upuan ni Nathan.